Jotonan kulkha kedungma salromai sanani hini tomani tini ang mafakya sini media bo sengabona saimano seng thangnai chini chongbari 16 tarik February 2023 tai chini chongbari ni paimani yagolo 2 tarik March o sengjini Tripura hasteni kaisa laibumani result manmani sengnugui faikya a jagao sengnukha CPIM ni je CM candidate yakiba sini Ganamukti Porishadni sini baram ganang takuk sini baram ganang Jitendra Chaudhary bo khoraksa CPIM 2023 ni hapango taklai sarkar phakya hingkangkai khoraksa CM ni dabidar candidate ni wansukmani phiaba sungtini nukha o jagao kwbangma CPIM rok borok tipramo thana kok silsamung rui tongkha je tipramo tharok candidate rwmani bisingtwi borok tini kwbangma jagao chenkha ni borok sai tongo tipramo tharok candidate riya hangkai CPIM se paikha mohni borok ok sai tongo ang tini srai sanambo chungo CPIM ni je o core ideology tui sanai rok noroni o shanti sampriti chai ni samarong no tuiyei ei je Tripura hasteni tongkosong tongnai lukurok CPIM 25 bosor rule khaitini o or sara Tripura hasteni lukurok CPIM no selengjaka CPIM no naslejaka aboni bango CPIM no hapango tai tu na muchungya hnei tini sung joto Tripura hasteni TIPRASA rok 2018 ni simi 2023 ni bidangsobha chongbari jora CPIM no jagari manya hnei sung tini o jagao joto Tripura hasteni lukurok smaitangai ongkhorka aboni bagui tini lasiba singchakok tini bo saksak lachiyangai borok saitongkho Tripura motha candidate rwmani bagui CPIM chenu hnei ang tini sanani muchungo CPIM ni joto karyakorta jara CPIM ni supporter rokno sabrum hai jagao tini nongni je CPIM ni dabidar candidate Jitendra Chaudhary a jaga mothani candidate dos rwjak krei lachiada bo saksak okok tini kwbangma saitangnai borok rok tini 396 vote 396 vote baise bo tini kwplaingi phaitongo bo jagao tini ang tini obono srai sanani muchungo tomungno CPIM bo candidate riya hangkai dofana hamjangnani hangkai sungbo tini kwbangma prai almost 7ta jagao sini motharok cheni family karon tongo abo pura all and all abo pura nini CPIM rong bagai example kila bagma wo sini besek boot mankha sung aro matro tai 283 votes by sini CM yakaba sini borom ganang sar purno chandra jomate bharat cheni phayo bomanka 17399 votes botai matro 283 vote by bocheno se omhai khaino santi bazar sini borom ganang horendro riang boaro cheno CPM ro busungman ba jagao a jagao bo tini vote mankha 14615 votes mano boaro bosobai chen khabo 4094 votes by bocheno abo paim CPM ni bol tini chawmono hai jagao borong gunang sar hongso Tripura bachama jagao sombulal chakma bai tina jagao CPM ro candidate rumani bagai tini motharok cheno boaro 2899 votes by bocheno a jagao Krishnapur a jagao haino sini borong gunang Suraj Debbarma boaro bosai vote chen 2304 votes by bocheno haisi tini borok sini amse borok saitongo je motharo candidate mani bagai tini CPM rok sarkar gotong khaimia lada lachi borok saksak lachiada lachina nango mukhang tong honor lachin nango 25 bosor rajniti khaiei rajjukto khai Tripura hastewo tini norok Tripura mothano ponjo norok mecheni malia tangai because o hani TIPRASA rok already decide khai peke je just kepano o sungsarni o hayungni CPIM nori rohana nangnai hnei amse borok tini saksak baitang lachiang tong kwbangma TIPRASA rok jini CPIM ni vote basa katang paya tamni kwbangma jaga vote paya lachiara bor tini kok saitong CPIM ni mothani Tripura mothani darti bor tini vote chenen sanani and angamano sanano muchungo norok je samani greater Tripura lene tuyei sini TIPRASA ro tongkosong tongnai rokno norok oroi poroi khainani hini sau sung kuno dino sini greater Tripura lene tui compromise khaya
aboni bisingono sung buskani choba sini greater Tripura lenati sung choba khaikya nor abo joto sara Tripura hasteni joto lugrok saimano haisi tini Tripura mata zero ni simi fight khayei sung tini 13 jona MLA manmani abo sini fight sung tini sini sara Tripura hase sini Tripura srono sung funuguri kha Tripura mata Tripura sani bagai samung khainai Tripura mata Tripura sano kunu dino dokaroi rajniti khainai ya sung abo funuguri kha tini ang bere lachma singsa norok CPIM rok norok tini je sai tongai rok khoroksa nongni dabidar CM candidate Tripura sangai point tini norok paya bo jaga thangi soikya nongni 25 bosor ni je rajjuk to solimani Tripura haste beungno tiyo kosok thangka hachingcha kolsapa nongni dam kri kha hesi and please norokno judina ang sanani musungo Tripura mothano dusbere politics khainani bar khaidi haya khangkai sing action nanai nongni upore legal action ni fight khainai tei nora kabangma media channel obo saitango because of the media tini CPIM ro paya nai stop attacking media je kubuina focus khayo je kubuina no phunu gaisi khoraksa khuruni godi media to emana abona nora sadi haisi nora media ni upore nora hake samani nora abo bol media ro je kubuina no phunu go je exit polo bobo thangi to hanara abo saimano haisi judi nora omno stop khaya hankai legal action will be taken against all the CPM's workers sung tini obojotono saimano Tripura mota hatai dofani bagai Tripura sani bai sung fight khai tongo oro sung kebo MLA nani bagai kebo minister nani bai fight khai tongya nongni 25 bosor rajjuk to Tripura haste khamani thaisabo Tripura sani bai norok kok saimanya tini norok opportunity oklai haisi norok tubuno 25 bosor Tripura sani permanent solution kok sakang kai Tripura sani thangnani kok sakang kai tini Tripura sor non logir khamu tini Tripura sor tangi logiria sei CPM Bamfront Sarkar Left Communist Party borok o hani komori thang nongno osungsani komor nani bagai tini sara Tripura hastini 14 lakh Tripura sor wansugunya tini norno nasle jagai shelangai norno tini mechanai norno tini orezal mano haisi abon norno CPM ni bul CPM ro kuno dinafano Tripura sor favor korei CPM ro kuno dinafano Tripura chalnani upojukta bo korei sung funungnai Tripura mothani je 13 ta MLA bobakrani leadership sung phunungnai Tripura hasteo bhaike rule khainai Tripura hasteo bhaike nijini rights ni bai kok sanai Tripura hasteo bhaike nijini hatai dofano kuchuk sanamani bagai sung abo norono phunungnai we will teach you the new politics era in Tripura haisi noroni 25 bosor rajniti kichuya শান্তি সম্প্রীতি চাই ni samang samono Tripurasa no 25 bosor thokoka ei thokok jamung sungtai krikha we Tripurasa are not foolish Tripurasa rok kaham no fight khaikya kaham fight khaimen bagai ang joto Tripurasa na belanya paifle hambairani muchungu amte hei kaisa party no allegation ri stop khainani bon khaidi haike action najangnai sungabo siring achugui tonglak sung bukhabai fight khaikya poito fight khaikya o poito no sini je 13 ta MLA ni bisinti sung kaplai ka haisi asa kognani kachano muchungu jotono kaham kurung tongnani ingtang hambai te jotono sari kaham